Feagai ma Iesu. Talofa. Ia, faafogafoga tapuai si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia, Okay. Ia, malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. O tatou atunuu, mafai foi ona tatou faatasi i luga o upega tafailagi, ia, ia tatou talanoaga masani, ia e pei ona masani ai. Malo le soifua manuia, malo le folau. I lenei aso foi lea ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e 8 i Samoa nei, i le aso 21 lenei o le masina o Iuni 2025. Ioe, malo le soifua manuia, faafeiloai atu i tatou paaga uma lava ua mafuta mai, po o fea lava le itu o le kelope o lo o e mafuta mai ai, ia faafeiloai atu Kota ma le Faleoo ia te oe i lenei vaega o le afiafi. Ioe, ia ae ua tatou i ai foi i le tatou talanoaga masani, ia i lenei afiafi tatou talatalanoa, ia i nisi foi o vaega taua e pei ona i ai. Ia aemaise o le tatou mataupu faagasolo o lo o tulitulimatai, ia i luma o le Faamasinoga, ioe, e pei ona i ai. Ia ae i ai foi lea i le a foi nei i le faaauauina o tatou talanoaga i mataupu lava o lo o faagasolo. E pei lava o mea tetele ia o lo o i ai i le taimi lenei, o le tulaga i le faiga palota, ia ma le tulaga foi lea i le mataupu tau faamasinoga. Ioe, ia faafeiloai atu i le atunuu, malo le soifua. Faafeiloai atu i auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, o nai matua matutua o lo o faapea ona tapuaia o tatou faiva i ia aso, i lea aso ma lea aso, ia malo le soifua manuia. Ioe, ia ae le gata foi lea, ma faamalo atu i nisi o i latou faapea ona mafuta mai galuega i lenei taimi. Malo, malo le onosai i feau ma galuega, malo foi le alofa i aiga ma le tautuaina o aiga. Ia, tatou talatalanoa i lenei afiafi, muamua ona tatou afe i le tatou sponsor, le Moa Toga, tulaga i a tatou faalauiloa o lenei foi afa tausaga o faagasolo. Ia, faapena ona oo ai i le 50% le tau pau o tatou oloa uma i totonu o le Moa Toga. Ia, ae le gata foi lea, ia, o lo o alu le faapitoa i tatou masini, loli, aua galuega tetele i fanua, ia, ae le gata i lea, ia, o galuega foi ia mo le faia o maota ma laoa i faavae, ia, pei la ona i ai le auaunaga a le tatou kamupani o le Moa Toga. Ia, ae pei o le tatou polokalame, ia, tatou te faailoa ia nisi o faapitoa faagasolo a le tatou kamupani. Ia, aemaise foi le tulaga i le foi nei i le tatou faletalimalo, le Moa Toga Hotel, ia i tapenaga faaneionapo. Ioe, ua matuai tele ai le suiga i totonu o tatou potu o faletalimalo, ia e pei ona i ai. Momoli ai foi le faafetai i si o tatou atunuu, malaga mai ma faaaogaina le auaunaga a le tatou kamupani o le Moa Toga, le faletalimalo, ae le gata i lea, ia o faatauga ma mea faapena i le tatou kamupani. O se avanoa lelei lenei e momoli atu ai le agaga faafetai i le faaaluina foi outou seleni, ia aemaise lava le tulaga a le aumai o le faatuatuaga i le tatou kamupani o le Moatoga e tapenaina ia vaega ia. Ia, tatou faagasolo ifo le tatou Precise Samoa, le susuga ia Mase Josh Mase, malo le soifua manuia. Faafetai foi le avea pea o le lau auaunaga foi e mafai ai ona faailoa pe faailoa nisi o a foi nei a tatou polokalame i luga o le fola o le YouTube. Ia, faafetai lava. Ioe, ia tatou faasee ifo le tama o Iopu ma le pizza i le motu tele i Salafai. Ia, malo, malo le tautua Iopu. Ioe, aveaveai le fai mea lelei ma le au lelei felagolagoai o pizza. Ioe, tai pei lava o le tama fai pizza. Ia, fesootai le susuga ia Iopu i Salelologa, ia pe a malaga i le motu tele i Salafai mo se oso e fai ai lou oso i outou aiga. Ioe, se le o toe avea ni oso i ia mea o foi nei fai se suiga i vaai mai o avatu le pizza. Ia, o le isi vaega, auaunaga o taavale totogi mo outou e fia malaga mai Samoa nei, ia fesootai mai, fesootai mai, mafai ona vaai atu e kota se tulaga i taavale totogi. Ia, o le a le mea faigofie ia oe? A faigofie luga o le online, pigi. A faigofie foi pe e tau masalomia luga o le online, ia fesootai mai, ia ona ou tapenaina lea o se taavale totogi rental, ia aua foi le faaoo atu i le malae vaalele, ia mo lau mo lou taunuu mai, ia ua sauni atu lau taavale po o lou sa. Ia o le a tatou talatalanoa, tatou te amata foi i tapenaga o le faiga palota. Ioe. Ia, i nisi lava o vaega o faapea ona faailoa mai e le Ofisa o Faiga Palota, o a foi nei o le aso ma le taimi, aso ma le taimi, ia, O le ripoti lea mai le Ofisa o Faiga Palota, o le aso Lulu 2 Iulai 2025, 4 i le afiafi, e tapunia ai le upega tafailagi, le online, ia, o lo o faatino ai resitala. Aso Lulu 2 Iulai 2025, i le 4 i le afiafi, taimi Samoa. Ia e faapea foi o le a usitai atu le palota a tatou i Samoa nei i le taimi a le atunuu na e te aumau ai. 4 la i le afiafi, le aso Lulu 2 Iulai, o le a tapunia ai le lau resitala lea e fai mai online. Mo latou e tapuni upega tafailagi, ua maea ona resitala, toe o le pueina o le ata ma fai mo mea o fingerprint, e tatau ona oo mai i le Ofisa i Mulinuu e pue le ata ma tamailima ma fai fingerprint e le i tapunia le lola palota. 4 le aoauli o le aso Faraile 4 o Iulai. Tusa la mo outou ia le tapuni le online i le aso Lulu, aso 2 o Iulai. Faapea la ua tapuni le online o la ua uma ona fai mai lau resitala. A o lea e le i faia ou fingerprint ma pue lou ata. Lea la e maua aso ia e lua. Le aso 3 ma le aso 4 e tapuni le 4 le afiafi. O le masina lava lea o Iulai, ia e tatau ona e sau ai i totonu i le tatou ofisa nuu. Na o le ofisa la i Mulinuu e fai ai fingerprint, ia ma fai ai le tulaga e pue ai lou ata. Ioe, aso Tofi, aso Tofi 3 o Iulai, ia e tapunia ai le 4 le afiafi, e tapunia ai le resitala o tagata palota o lo o agai atu i a tatou nofoaga ia o lo o fai ai a tatou le resitala, pei o Tuanaimato i le fale taalo, ia ma le Tate Building, o lo o faagasolo ai le resitala. Lea faapea mai le Ofisa o Faiga Palota, e tapuni le aso 3 o Iulai, aso Tofi, aso 3 o Iulai i le 4 i le afiafi. I Upolu le Tate Building i Sogi, ia o le fale taalo le Gym 1 i Tuanaimato, o Savaii, Fale Samoa o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, ma Agafesootai i Salelologa. Aso Faraile, aso Faraile o Iulai i le aso 4, aso Faraile aso 4 o Iulai 2025 i le 4 le afiafi, e tapunia ai le lola palota. Ioe, e tapunia ai le lola palota. Lea la e tapuni i le aso 4 le lola palota, ia, o le sala faaletulafono i le resitala, i le lē resitala e $2,000. ma e faatino pe a maea lelei le faiga palota aoao 2025. O le a faasalalauina suafa o i latou e afifio mai e totogi latou sala tupe po o le molia i le faamasinoga. Ia, e pei la o le tulaga lea. Mo oe lea e le i faia lau resitala, ia na o se tuualalo, aua e maua uma lava faamaumauga i tai i le Ofisa o le Faiga Palota. Ne i te i lava ua i ai le mafaufauga foi lea e le maua, leai e maua. E maua lelei. Ia, aua e manatua foi le faiga palota o le 2021, lea sa i ai latou sa faailoa mai i luga o le itulau a le Ofisa o Faiga Palota e susu atu, e totogi a latou, e totogi a latou sala tupe. O le tulaga la lena e faailoa atu i le atunuu, e tatau ona omai e resitala. E tatau, lea ua manaia le tulaga i le resitala. O le tele o itumalo lea ua pasia ma le 50% ia le tulaga le aofai o i latou ua resitala mo le faiga palota lea e lumanai nei, lea tatou te tapena atu i ai. 2000 le sala, ia e le o se tupe laitiiti mo outou, ia, o le uiga lena o le faamatalaga, ia tatau lava ona tou malaga mai e fai outou resitala, aemaise lava tatou lea o lo o i Samoa nei. Fai a tatou resitala ma ia fai ai lou sao aua le faiga palota a le atunuu mo le filifiliga o tofi, ia, o le Palemene. Aso e tatala ai le faauluina o sui tauva, o aso nei e tatalaina ai le faauluina o sui tauva. Aso 7 o Iulai, le aso Gafua, aso 7 o Iulai 2025, ae tapuni i le 12 i le aoauli o le Aso Toonai 12 o Iulai. Mai le aso Gafua, aso 7 o Iulai 2025, seia oo i le aso Toonai 12 o Iulai i le 12 i le aoauli, tapunia ai le tatou resitala mo sui tauva e fia o i le faiga palota. Ioe, mo sui tauva e fia o i le faiga palota, ia, se i tautuana le taimi ma le aso tapena i ai. Ia, o le fautuaga i sui tauva faaolioli uma ina ia fesootai mai i le ofisa e avatu pepa moomia e faatumu mai ma siaki po ua resitala le suafa matai i le lola palota 2025. Tapenaga ia mo outou sui tauva po o sui faaolioli o lo o faasauni i le faiga palota, e tatau ona resitala lou suafa matai i totonu o le lola. E tatau ona mention ai i ina lou suafa matai i totonu o le lola. Ia, le lola palota lea o le 2025 i le itumalo o lo o e tauva mai ai. Ioe. Ia, tatou faagasolo mai i nisi o tulaga e pei ona i ai ia nisi o faaletonu, nisi o faaletonu lipoti mai galuega resitala o lo o faagasolo nei. Ioe, o gaoioiga uma nei e faasa i lalo o le Vaega 94, 95, 96, 97, 98 o le Tulafono o Faiga Palota 2019, ma e i ai faasalaga faaletulafono e sala tupe pe falepuipui po o mea uma ia e lua. Pe a faapea e solia ma faamaonia ia e le Faamasinoga, na e soli vaega ia o le Tulafono. Ia, o se ripoti la lata mai mai le Ofisa o Faiga Palota, ia, e 4 cases ia ua faamauina o le taumafai e faaaoga le pepa fanau o le isi tagata e resitala ai. E 2 cases i Upolu nei ma le 2 mai le Moteli Salafai. A maea la suesuega a le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota, ae matuina atu ai loa lenei mataupu i le Ofisa o Leoleo e fai moliaga. Tasi le mataupu ua faamauina o le tusi e sau ma le tagata palota e faamaonia ai le mea o lo o nofo mau ai. E fesili atu i le tagata palota pe na te silafia le faifeau, ae sau le tali e leai. Ioe, sau le tali e leai. O le tusi na tuuina atu e se sui tauva faaolioli. Faauta i ai i mea ia e tutupu. Le tatau ona tatou toe tilotilo e tutupu nei mea. Taumafai e faamama le faiga palota lenei. Ioe. A maea foi la suesuega a le Ofisa, ona tuuina atu laia lea i le Matagaluega o Leoleo e faia i ai moliaga. E silia ma le 20 ia mataupu o tagata palota e masalomia e le o faamaoni le mea o lo o nofo mau ai, ese mai faamaumauga o lo o i ai i le Ofisa. Manatua lelei, o la e i ai faamaumauga i o i le Ofisa. Ae o lou alu atu ma ni au faamaumauga sese, ia e maua ai ma lou iuga i ina, ma fai ai ma lou moliaga. Ioe. Lona uiga, e tatau ona e alu atu ma faamaumauga sao ina ia faamautuina ai le mea o lo o e nofo ai. Ae le o lou alu atu ma le tusi a le faifeau, ae ese, ae ese le mea la e ke nofo ai. E ke le iloa le faifeau. Aua e fesili ifo iā oe, o ai la le, o ai foi le igoa o le faafeagaiga lea na aumaia lau tusi? O lea la ua e taua atu lava, o Pai, a la e sau le tusi, e leai o Lafai la e sau le tusi. Tasi le mataupu ua lipotia mai le sui tauva faaolioli na alu atu i lana taavale piki mai aiga i itumalo ma momoli i mea o lo o fai ai a tatou resitala mo le faiga palota. Ia, la foi la ua tuuina atu i le Ofisa o Leoleo e fai ai moliaga. Lua mataupu ua matauina e le Ofisa e tasi lava le imeli o lo o faaaoga mai se telefoni po o le a lava, ae fai atu ai le isi tala o tagata, o tagata e fia sefulu. Ioe, la la ua teena e le Ofisa lena tulaga. Aua foi lea la a lolofi, lea la a omo, ese le tele o mafaufauga leaga e oso i mafaufau o mea nei o komiti. Ese le fai togafiti, o tagata na lea e palapala ai nei mea o palota. O komiti. Ioe, o komiti, ese le fai togafiti. E le lelei. E le lelei mo le agai i le lumanai. Ia, o lea la ua taunuu mai foi ma le tulaga i tatou faamaumauga o itumalo ma le aofai o le resitala ua i ai, ia la ua siitia lava i luga o tele o itumalo uma ua sili atu ma le 50% le resitala. Ae o le tuualalo ma le fautuaga, omai e resitala. Outou ia e le i faia le resitala, omai loa. Ioe, omai e fai le resitala. Lou sao taua lea i le filifiliga o sui o le Palemene po o le isi paeaiga le soo. Ia, tatou faagasolo ifo la ia lea i le tulaga i poloketi o le miliona. Manatua, o lea ua toe aumai le tusi a le, ua toe toe tatala mai e le Malo tausi le toe faamatuu mai o vaegatupe o le miliona lona tolu. Ioe, o lea la e fesili tagata, o fea la ua ave i ai na tupe? E i ai, e i ai ia komiti o Fono Faavae, lea ua faaalu le aoga le tupe, ua faaalu sese, ua taalo le tupe. Ae manatua lelei, e le sao lava se pepelo i luga o lipoti e aumai e iloilo e le okika. Lea e aumai e fai le tulaga foi lea e fai iloiloga ma lipoti e aumai. O isi Fono Faavae, o lea ua tulei ai mo mea o faatosina. Ua tulei ai mo mea o a foi mo mea, leia mo mea o faalauiloa ma mea o campaign a le sui tauva. Leai, e le fetaui. Mo le silafia o tupe, o tupe o le poloketi e faasafua i le atunuu, faasafua i le itumalo. Ae aua le avatua loa faapea o lea ua taape le faigamalo, o le a tapena le faiga palota, fai ai loa laia ma le togafiti faavalevalea. Fai ai loa laia ma le togafiti faavalevalea. E i ai nisi o lea e tusi mai, e le i tali atu lava latou talosaga na aumai i totonu o Fono Faavae. Ioe, Komiti la o Fono Faavae, aua tou te ola le, aua tou te ola le alolofa faapena. Faasafua mea e tusa ai ma taiala, e tusa ai ma aiaiga ua uma ona faataatitia, ia, e le poloketi o le miliona. Ae le o le avatu fai ai tou campaign ma fai ai le tou fia fakafakamalo foi lale, ua outou tau atu o le sui lea e tele ana tupe. O le sui, aemaise sui faaolioli ia lea na uma atu nei i le paeaiga lenei. A lea ua avatu fai ai le latou ivi. Fai ai le latou ivi. Ia e le o se tulaga lelei. O le uiga o lau faamatalaga, e le o se tulaga lelei. E uma ifoga, ia e te fiu lava e te ola e le, e te fiu lava e te manava e le o, e te faalogo atu lava e le o sao lau manava. Ioe, pei la o le tulaga lena, tupe o le poloketi, faasafua. Faasafua e tusa ai ma faiga faavae, faatau mea faigaluega, faatau mea o lo o manaomia e le itumalo. Ae le o le fai ai o campaign ma fai tufagatupe. E i ai le isi sui o le motu tele i Salafai lea sa faamavae ma lona itumalo. Faamavae i le vaiaso lea na tea. Oi, ae toe oso le tufagatupe le, faamavae ma fai le tufagatupe. O le malie ia o le momoliga o le mea lea. I lau tilotilo, o le matua pei o le, pei o le mutinitini o le la i le aoauli lata tilotilo atu i ai. Taimi le galue faamavae, a o le sui, sui matua sa i ai i le paeaiga talu ai. Sui matua sa i ai i le paeaiga talu ai. Se vaai i le matutua. Ua tau o tagata matutua i totonu o le Palemene, ae fai togafiti eleelea, togafiti faavalevalea. Ioe, alu faamavae ma ui atu ai le meaalofa tupe e ave i le itumalo, pe tai 10,000 ea. Ioe, i nuu taitasi o le itumalo. Ioe, faamavae mai le tofi, a o lea na toe momoli ifo i le vaiaso na soo, vaiaso lenei. Toe momoli mai le vaiaso lenei i totonu o le i totonu o le latou Pati Faaupufai le tamoe. Se tatou faauka i mea o togafiti. Ia, la ua faamaumauina i lalo ripoti. E leai se mea valea faapea e alu e faamavae ma fai tufagatupe, ae mulimuli ane, a, o lea ua toe oso mai, a, a la ua uma ona fai lana tufagatupe na faaaoga ai le upu faamavae. Ioe, se toatele vale ae le valea uma. Ioe, toatele vale ae le valea uma. A, afai e matua i le sui lea i totonu o le Palemene, tatau foi na faamatua lana amio. A, tatau foi na faamatua ma lana amio. A o le mea lea, o le alu e fai lana faamavaega ua faamavae foi lea pei e atagia e le toe alu, fai ai lana tufagatupe, ae mulimuli ane, toe momoli mai i le vaiaso na sosoo ai, a la lea ua uma ona fai le tufaga tai 10,000 i nuu taitasi o le itumalo. Ioe. Ia, lea la na vaai atu ua momoli i o i le latou Pati Faaupufai, ia, e toe u atu ai ia te oe Siau Menti. A, o le togafiti le mea lea. Lea ua faaaoga le faamavaega e ui ai le tupe, a, ae mulimuli ane, toe sau. A, leaga foi e le manao e motu le paufalaoa, ae na folafola nei le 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 toe alu i le motu tele i Salafai. A, ia tu laia. Aua laia le fia tama, a, a le iloa, a ua e onoono ai i lou itumalo, ona ua oo le taimi o le faiga palota. E le o se itu lelei. Ia, e i ai foi ia le isi tamalii lea, a, ou te fai atu o le matutua o tagata. Le uiga o lau tala lea e fai atu. Ou te sue atu. Ou te fai atu, a, o le matutua o tagata. A, a o lafoga e fai i luga o le, o le, o le a foi nei, i luga o le Facebook ma luga o le, ua matuai o latou le iloa a le va nonofo ai. Nive Tauasa, a, e i ai se faatalanoaga a le tofa alii o Faataumalama, a, ua fai si leva atu. A tatou vaai ai i le page na, a, Nive Tauasa, o le toeaina o le tagata na e sau, tusa na ua sau i le itulau a lona toalua. Ioe, ua le tutusa le toeaina, a, le matua ma le faavalevalea lea ua fai. Ioe, o le a faapefea la ona e fia sau e te fia iloa i luma o tagata, ae le i mafai ona e tilotilo e mafai ona e, na e pulea lou fofoga, tulou. Ioe, ia, Lavea. Ia, e le uiga o lau ia faamatalaga, i le suafa Lavea lea foi e suafa ai le tofa alii o Faataumalama. Ia, o suafa nei e taua i totonu o nuu. A o lea e tausolomua i tagata matutua nei, le le mafaufau. Le le mafaufau, le le aoaia. Ioe, le le popoi. A o le matua. O le matuai matua o le toeaina e ona ia lafoga ia na fai. Le a la lau mea e maua ai? Le a lau mea e maua ai? A, o le mea lea lea avatu ai le fautuaga foi lale. A, outou ia lea e, aua tou te gaugauta i mea nei o faiga palota ma faiga o sailiga o le amiotonu lea nei. Aua le avea ifo, aua le avea lou, lou, lou ita i le tagata ma mea e te osofaia ai fua, ae le se i talia le tulaga i tapenaga ia e alu i le taimi nei, i le sailiga o le amiotonu. Ua fai si matua o le tagata a o le matuai le mafaufau lava, ae sau tua le itulau lea. A, o Nive Tauasa. Ioe, Nive Tauasa. Pei la o le tulaga lena, ia, matua maimau o le taimi ia ituaiga tagata faapea. Tama ia a ka maua atu o la e tautala mai le gutu i totonu o se pulega nuu foi lale. A, la e pei e fia faatonutonu ia le aumaga ma tupulaga o le nuu, o ka alu atu loa ka fai i ai. Vaai, alu ifo muamua e aoai lou fofoga, faatoa e sau ai laia lea e te tautala faalauaitele faapea. Ioe, alu ifo e aoai, aoai lava e oe oe. Ioe, faatoa e sau ai laia e te tautala faapea. Le mafaufau. Ioe, le mafaufau. Ia o tulaga lena, ma mativa ai lava, a, ma oogo ai lava. Ua tai oogo oogo ia alii o Faataumalama, mesi ane le ofuae. A, ua tai faifai le oogo, tupu ane se faaletonu, mataga. Ioe, ia o tulaga la lena e pei ona i ai. Ioe, le isi foi alii lea na tusi mai i le faapea e faiava i le Visa Saleimoa, ia tau ai fua le afioaga ia. A, le V Saleimoa. Ae a oo lava o le V, a, se i tilotilo ifo i ai ae faasala. Ova le le mafaufau. Ioe. Ia fai nei lava e fia ulavale. A, a ia fai mai ia te au ou te alu atu ma te fetaui i fea. Ia ae se vaai e nofo i le V Saleimoa i le mea e faiava ai, ae alu, Ae fai mai ou te alu atu e piki mai ia i o, ae sole, se ta te vaai atu lava i maka alii sole leai se lumanai o i ai. Ta te vaai atu lava i maka le malosi o le moe totolo ma le tu paipa. Ia se tatou faauka i ai i ituaiga tagata faapea. A ua le tusa ai ma le matua. Le tusa ai ma le matua mo mea o folafolaga. Ae ailoga lava o mafai ona ia faia se maumaga e aai ai lana fanau. Ioe. A tiga lou loto ia Kota, nisi o lalafi mai i polokalame lenei, alu e fai se mea ia e ausia le mea lea ou te faia. Ioe. Alu e fai se mea ia e ausia le mea ou te faia. Pau lena o le aikia e te faia. A tiga lou loto i le isi tagata, alu e galue ia e ausia le mea la e fai e le tagata lena. Ae aua le maimaua fua lou taimi e te sau e fai mai au folafolaga, e leai lava ma se isi e popole atu i ai. Ma e te sau foi ma na folafolaga, o le flavour foi na Kota. Ioe, o le flavour na Kota. Pei lava e inu faguinu Kota i le mea na te fai mai ai. Pei lava e inu Coca-Cola Kota i le mea na te folafola mai. Pei o le tulaga, leaga o le uiga o le tala. E i ai nisi lea e lalafi mai i i tatou polokalame. Lea e pei e togitogi mai foi gale, ia lea ua faafeiloai atu, malo le lafi. Ioe, malo le faamatatasi mai. Ioe, ia e sau ai pea le tataoga lena, seia tatou taunuu i le taunuuga. Ia, ae o le uiga o lau tala, tautuana foi lele, alu e atinae lou aiga faatoa e iloa laia lea, po o le a se mea. A tele atu lou maumaga ia au, ua e pikiina au. Ae afai e tele atu lau aofai lea i tua atu o lou fale, i le tele o lou mafaufau ua i ai, ia maumau la le taimi. Ia tele atu lou maumaga i lo le mea lea ou te faia. Ia tele atu se atinae mo lau fanau i lo le mea lea ou te faia. Ae te tautala mai loa ia te au, ia o lona uiga, e tele atu le aufai palagi lele i tua o lou fale e fai ai le matou faalifu taeao i lou mafaufau. Ia, o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Tatou agai i le tatou mataupu tau faamasinoga. Ioe, tatou agai i le tatou mataupu tau faamasinoga. I le matau i lenei vaiaso seia oo mai i lenei foi aso, e atagia mai le fesiligia ai o le tulaga i le faila, le uluai suesuega o le mataupu lenei. Ioe, le uluai suesuega o le mataupu lenei. Tusa o le mea moni lava ia, matuai tele lava le faatamala o leoleo i le uluai suesuega. Ioe, o le faatamala, o le le iloa po o fea ua oo i ai le faila. Le iloa po o fea ua oo i ai le faila. Ioe. Molimau a leoleo na faapea mai, o le faila o le uluai suesuega o le mataupu o le hit and run, na ave i le sa avea ma Komesina muamua o le Matagaluega. Lea Komesina lea ese ia Auapaau. Ioe, a o avea le alii na o Eakin Kyle ma Komesina o le Matagaluega i lena taimi. Faapea ai ma le Sui Komesina Monalisa Keti, sa i ai i le suesuega o le mataupu. Le mataupu lenei o le hit and run i le 2021. I le molimau la a le susuga i le alii Satini ia Sue Mikaele, sa faailoa ai e le alii Satini i lana molimau, o le faila o lo o misi mai i le latou suesuega i le mataupu o le hit and run o le 2021, sa ave uma i le Komesina sa i ai, Eakin Kyle. Ioe. Sa ave uma i le sa ave ma Komesina. Leva na tatou luia le Komesina na le le sa ave ma Komesina e sau i luga. Ae faatoa kamikami lava alu ifo faauu mai lana loia. Pei e le popole, e le kea. O le a le aoga e te alu ai e te tu e te alu e te tu i le pa i le galuega faaloia. A o lea e amata atu i i, lea e amata ona iloa atu lau oe foi piopio na fai. E tatou te le, e leai se mea o le a tatou pisa ai i lenei mataupu. Tatou te le aiga ia Tuuau. Ae ala ona tatou tapisa i i, o faiga piopio ia ua aliali i luga. Ioe. O lea la e fesiligia e loia ia po o Casey ia loia a le itu tetee, o fea o i ai le faila? Ioe. Sa fesiligia e le alii loia, le alii Satini e uiga i le faila e pei ona misi nei o lo o i ai statement a nisi o i latou sa faatalanoaina i le 2021 i le mataupu lea ma le ma nisi o faamatalaga a aiga O le sa avea faipule o Faleata Nu.3, ia lea la le pule Rimoni Aiafi. O statements uma o le mataupu lea i le uluai suesuega, o lea e fia maua e loia ia mai fafo. Ioe, o lea la tou te fia malamalama po o fea ua oo i ai le faila lea, ona o lea e i ai ma faamatalaga a nisi o aiga o lea sa avea ma faipule o Faleata Nu.3, ia po o le o lo o agina lona suafa i lenei mataupu. Ioe, agina lona suafa i lenei mataupu. Lea la, se i tatou, se o lea suesue e loia le itu tetee, o fea ua ave i ai le faila. Ioe, sa mafai mai le latou manatu, sa tatau lava ona i ai le faila i le faamasinoga o lo o faagasolo nei. Lona uiga lenei faamasinoga e alu i le taimi nei, e leai se faila o le uluai suesuega o i ai. Ioe, ae o le uluai suesuega, o faamatalaga i ina, o faamatalaga pito sili na na taua. O faamatalaga pito sili na na manaomia. Aua foi o faamatalaga fou na i le 2021 i le taimi faatoa tupu ai le mataupu lea, po o le lavea ai o le tamaitiiti lea ma maimau ai lona ola. Ioe. Se i tatou faauta la i ai. Sa tali lava le alii Satini ia Sue. Sa ave lava le faila lea i le komesina sa i ai i lena taimi. Ma e le i toe vaaia. Na te le i toe vaaia. Sa toe fesili la i ai le loia a le itu tetee. O le faila lea sa ave i le komesina talu ai. Ona ave lea e le komesina talu ai ia Tupai mo nisi suesuega faaauau. Sa tali Sue, e le o Tupai, o le komesina ia Egan Kyle. Sa toe fesili le loia a le itu tetee ia Richard. Na e avea ia Egan le faila, ona ave lea e Egan ia Tupai, o le sao lea o lau saunoaga. Ioe. Ae peitai, e le i iloa e le susuga i le alii Satini, pe faapefea ona oo le faila ia Tupai, ae na pau le mea o lo o ia iloa e ia ia, o le faila na ia avea i le Komesina o Leoleo sa i ai i lena taimi, ia Egan Kyle. Ioe. O se tulaga foi lea e atagia foi lea le o lo o taumafai loia a le itu tetee ina ia saili mai le faila lea. E tele lava se taua o le faila lea o lo o manaomia ai, ona o lea e i ai faamatalaga o lo o fia tilotilo i ai le faamasinoga, aemaise o faamatalaga, uluai faamatalaga o le uluai suesuega. Latou na muamua fai faamatalaga i le mea lea, atoa ai ma nisi. O le uiga la o le faamatalaga, afai ua leai se faila ma le Ofisa o Leoleo, o fea ua ave i ai? O fea la le mea ua ave i ai le faila? Ioe. E ataata mai le tulaga lena i le faaiuga o le tatou talanoaga. Aua o lea ua fesiligia, o fea ua ave i ai le faila? O lea e tulituliloa e loia a le itu tetee, po o ai na tuu i ai, o ai na pasi i ai, o lea e fia maua le structure o le mea lena. Po o ai, o ai na i ai, pasi ia Pai, pasi ia Lafai, alu ifo le topai, alu ifo le moafalai, alu ifo le sosaisai, alu ifo le saiu saiu pai pai. O lea malamalama po o fea o i ai. E tatou te le o iloa. Ma e le o manino mai foi le vaega lea. Po o saiu saiu pai pai, po o sosaisai, po o ulo topai, po o alaisa falai, lea o lo o i ai le faila. Pau le tala a le alii Satini ia Sue, na tea atu loa le faila i lima o le Komesina, sa i ai i lena taimi ia Fuiavailili Egan Kyle, ia gata ai i ina lona ia silafia. Ioe. Ia, sa toe tulai ia le tamaitai loia mai fafo, Catherine, ma toe fesiligia le susuga i le alii Satini, pe na te iloa o fea o i ai faamatalaga a le aiga o Leala, lea sa i totonu, lea sa latou faia i le uluai suesuega. Tali Sue, ina ua maea ona faia ma tuufaatasi faamatalaga, sa tuuina atu uma loa i le Komesina ia Egan Kyle, ma o le taimi mulimuli lea na ia aafia ai i lea mataupu. Ioe. Ia, 2022, Komesina ia Auapaau Logoitino Filipo. Ioe. Fesiligia, e logo, logo i tino, ia, ia po ua paau, ia le, le sui komesina ia Monalisa, e uiga i se kala o le mataupu lea. Ioe, faatonu la ia o Monalisa e ave le faila ia Tupai Sapani, a, ma le latou team e toe iloilo le mataupu lea, ia ma toe faaauau i ai suesuega. Ioe. O mea uma na tuuina atu i le team fou. Lona uiga, o mea uma lava ia na i ai le faila tuai, sa tuuina atu. Tusa o le mea lea e tupu nei i lau ia matau. O lea ua fetu, ua, ua, fe, ua le iloa po o ai la tua i ai le, le misi o le faila lea. Ua le iloa po o ai lea o le a tuuai ai le misi o le faila lea. Ioe. Lea ua uma ona sau lava mai luga i le mea sa i ai le komesina, me i ifo i le taimi a Auapaau, Auapaau i toe faaauau le mataupu lea, Monalisa ia Tupai. A, e toe faaauau ai le mataupu lea, ae le iloa po o fea le faila muamua. O le faila muamua lena o lo o sailiili po o lo o tuuifesili ai e loia a le itu tetee, a, le itu a leoleo, po o fea o i ai. Ioe, po o fea o i ai. O ifo loa ina ou fesiligia ia le tamaitai sui komesina foi i le mataupu lava lenei ma le sootaga i le molimau a Samuelu, ma faapea ai ia, ia le Casey, Casey ia le itu tetee. E le i ai se taimi na tou amanaia ai se faamatalaga mai a Samuelu. Ae tali le tamaitai sui komesina, o le uluai suesuega i le 2021, a, a, seia oo i le faaiuga o le 2022, a, ina ua tuu atu le faila ia Tupai, e le i ali, e le i i ai se igoa o Samuelu, a, ma na te le iloa foi pe aiseaga le alu atu ai pe step forward ai Samuelu i le mataupu lea. Ioe, i le mataupu lea. Ae i le faamatalaga a Samuelu, a, i le faamatalaga a Samuelu ia e pei ona i ai, na la feiloai ma Ieremia. Ioe, e, na la, e faalua ona feiloai Samuelu ma Ieremia sua. Ioe. O le laua feiloaiga mulimuli lea sa faapea fai mai Samuelu na tuuina atu ai loa le telefoni ia Ieremia Sua, o lo o i ai ata o le faalavelave lea na ia pueina i Vaitele. Ioe. O le feiloaiga mulimuli lena a Samuelu ma Ieremia Sua i le la feiloaiga faalua na la feiloai. Lea sa tuuina atu ai loa ma le telefoni ia Ieremia Sua ia Aperila 2021. A, ma tuuina atu i ai ata o le faalavelave lea 2021. Ioe. O le mea la lea sa faapea ona a finau mai le Komesina, Sui Komesina o le Itu o Leoleo ia Monalisa, e le i mafai ona aliae ane le igoa o Samuelu i le taimi o le suesuega atoa lea i le 2021 i le 2022. Ioe. Tuliloa e loia a le itu tetee, na ala ona le mafai ona aliae ifo le igoa o Samuelu, ona e le i faamaumaua i lalo o Ieremia Sua le la feiloaiga, le faalua ona la feiloai. Faalua ona talanoa Ieremia Sua ma Samuelu, ave i ai ma le telefoni. Ae le i logoa la e Ieremia a mea ua la feiloai ma, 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 ma Samuelu. Ioe. Sa fesiligia foi e loia a le itu tetee le faatinoga. Sa tatau lava ona faamauina e Ieremia le la feiloaiga lea ma a le taimi na la fetaui ai ma, ma Samuelu. Ioe. Ae na tali le tamaitai sui komesina, sa tatau. Ae afai e le i i ai se feiloaiga pe le i tupu se feiloaiga, atonu o le mea lena na ala ai ona leai se faamaumauga. Tusa o lea e taumafai lava le isi e pugipuni le isi. Lea lava e taumafai le isi e pugipuni le isi. Ae i le faatinoga o galuega faaleoleo, a, le iloa po o fea o tufa atu notebook a le Matagaluega ma o tatiai ai. Lea ua fai mai le sui komesina ia Monalisa, e tatau i le finau atu a loia a le itu tetee, e tatau a, ma ono mea ona faamaumau i lalo e Ieremia Sua le la talanoaga ma Samuelu lea e faalua. Ae toe sau ai tua ma le isi saunoaga a le tamaitai sui komesina. Ae afai e le i tupu ia feiloaiga. Atonu o le mea lena na ala ai ona le faamaumaua. Ko te iloa la le mea na laga mai luga e. A, ko te iloa le mea na laga mai luga e Casey. Na laga mai e Casey i luga le talaaga o le olaga faigaluega o le tagata lea o Ieremia. Ioe. E faalima na fai ona moliaga i le faatinoga o ona tiute faaleoleo. Fa le tulaga o le faatamala i le faiga o lipoti, ma le tasi i le faila le iloa. Faalima ona i ai i lalo o le vaavaaiga foi lea a le Matagaluega i tagata le faamaoni faatinoga o latou tiute. O le lima lea, e i ai le fa, a fa mo mea o le le faia o ni ana lipoti, a faatamala i le faiga o lipoti, ma le tasi le isi moliaga, o le faila le iloa. Ioe. Le a la se matau mai a le tatou atunuu i ai? Fa na le faia lipoti, faafa na i ai poloaiga, o a foi nei moliaga faaleoleo. Ma le tasi o le le iloa o le faila. Tatou foi loa la, ae tatou te le i savavali i luma o le mataupu lenei. Tatou foi loa la le saunoaga a le Komesina. Tatou foi loa la i le saunoaga a le Komesina i lana molimau. I le mafuaaga na ia toe faafaigaluega ai Ieremia. Fai mai sa fai le iloiloga. Ioe. Ma tilotilo i se tulaga foi lea i soga i te tulaga o lana faigaluegaga ina ua toe foi mai Tutuila. Manatua lea na fai mai na alu i Tutuila na ua o lona toalua e faigaluega i Tutuila i le kamupani, kamupani i'a. Foi mai, toe talosaga atu i le Matagaluega ma iloilo ai loa. E le i maua la i le iloiloga le lima ia, le lima, le lima ia tulaga ia pei ona faatamala ai le faatinoga o le galuega a Ieremia. Faafa i le faaletonu po o le faatamala i le faiga o lipoti, ma le isi moliaga o le faila le iloa. Missing file. O sao la le mea na faavae mai le saunoaga a le Komesina ia Auapaau i le toe faafaigaluega o Ieremia. A foi ua lea tatou te nonofo uma ma le mea na tupu mai le amataga. Na saunoa ai le Komesina i le toe faafaigaluega o Ieremia ina ua faamalieina le iloiloga. A na tau la le vaai a le Komesina i mea ia, pe na tau ai foi ae ua leai lava se mafaufau e fai i ai se faaiuga. Lea na ala ai ona toe faafaigaluega. Ioe. O lea e saunoa le Komesina i, a o lea e nonofo loa ia ma le atoaga o le mea lea. Ioe. Saunoa ia Mogalisa. O le mataupu lava ia ia Samuelu, e le i aliae se igoa o Samuelu i le 2021 2022. Ae fai mai loa ia, e le i faia se galuega a Ieremia. Sao lea. Lima, faalima na charge Ieremia i le disciplinary team. Vaega foi lea iloiloa mo le discipline. Le amio pulea. Ioe. E foliga mai la, e le lelei le faatinoga o ona tiute. Afai lava la o le matafaioi lea a Ieremia ia, o le faatamala le faatinoga o ona tiute, le faiga o ana lipoti ma mea faapena, ese ai le faila le iloa lea e aafia mai ai i i. O le mea la lena lea e avatu e loia ia le itu tetee. Na ala ai foi ona le faamaumaua i le lalo le la feiloaiga ma Samuelu. Ona ua fai ma aga masani. Ua fai ma aga masani. Ioe. Ua fai ma aga masani. Ae fai mai le saunoaga a Mogalisa, Papalii Mogalisa, afai e leai se faamaumauga, a, afai e leai se faamaumauga o se talanoaga, o lona uiga, e leai se mea na tupu. Se maualalo i lou tele o lau vaai i le faamatalaga lea, o le matuai tulou lava, o le matua vaivai o lea faamatalaga. Ioe. O le a mafaufau fai mai afai e leai se faamaumauga na fai, lona uiga e le i tupu se talanoaga a Ieremia ma Samuelu. Ae faafefea e le mafai ona mafaufau le sui komesina ia Papalii Mogalisa i le lipoti lea na nofo ma loia nei a le itu tetee. E faafa moliaga o le faatamala i lipoti. E faafa. 5 i le moliaga o le missing file, po o le faila le iloa, po o le faila magoto. Fea o magoto ai? Magoto le vasaloloa. E fai mai le ituaiga tala faavalevalea faapea, a faapea e leai se faamaumauga o se talanoaga, lona uiga, e leai se mea na tupu. Ae, se matua oti tele ia ituaiga mea faapea. Matua faaletonu tele lea ituaiga tali faapea. Ioe. A o lea e fai atu loia i fefaaletonu ma faatamala o le alii taailua ia Ieremia Sua i le faatinoga o ana tiute, lea e i ai ona moliaga ia e fa. A, o le faatamala i le faiga o lipoti. Ioe, o le faatamala i le faiga o lipoti ma le faila le iloa. Se i tatou faaauta laia. Na ala ona le aliae le igoa o Samuelu 2021 2022, e le i faia se faamaumauga o le la talanoaga ma Ieremia sa tatau ona fai. Sa tatau ona fai e Ieremia se statement a Samuelu i le taimi muamua, a o le taimi lona lua foi. Ioe. Se i misi foi na faamau le statement i le taimi muamua na feiloai ai, a o le taimi lona lua lea na tuu atu ai ma le telefoni a Samuelu. Ou te ofo, ou te ofo. E matuai tumu ka ita i le ofo. Ioe. Toe foi lava lou mafaufau ananei ina ua faitau i le vaega lea. I le saunoaga a le Komesina i lana molimau, ina ua fesiligia e loia mai fafo le toe faafaigaluega ai, lea la o au, e faaono ave lou masalo e sao le mea lea na fai mai ai loia. E sao, e faaogo sao i lou, i lou na o au, e faaogo sao i lou manatu le faapea mai o loia, na ala ona toe faafaigaluega, a, ona o le aafiaga i le mataupu lea. A, manatua upu ia fai totonu faamasinoga. Lea na fesiligia ai e loia le Komesina o Leoleo i lana molimau 3 aso, oi fia, 3 ea pe 4 aso. Ae fai mai, na ala ona toe faigaluega Ieremia, ona na iloilo e i ai le vaega faapitoa e iloiloa le olaga faigaluega o lea tagata, ma atagia ai le tatau ona toe foi i le galuega. E le i tau la le silasila po o se faatofalaiga a Auapaau i le lima moliaga ia i le taimi o fai o faigaluega ai Ieremia. Leai ni lipoti, le iloa le faila. E le i i ai se, e le i maua e le, e le i tau i ai le silasila po o se, a o le vaega foi po o le panel lea latou te iloiloa ona fai lea o se latou lipoti i luga, avatu toe iloilo e le Komesina, ma tatau ona tilotilo i ai i i. Ia. Ou te le fia atamai atu i lo le Komesina. Ioe. Ae o mea tatou te talanoa ai, tatou te tilotilo foi i ai, o lenei tatou te matau atu le mataupu atoa lenei, mai le amataga. O le a faafefea ona fai mai e na ala ona toe faafaigaluega ona ua faamalieina le lelei o le faigaluega. A ua faaupu e au le mea lea i tua i moliaga ia e aafia e lima, faigaluega leaga. O le upu masani lena i totonu o le Ofisa o Leoleo. Faigaluega leaga. Ioe. Faatamala le faiga o lipoti ma le faila le iloa. Ae o le a la le mea o taupugipugi ai a e le Sui Komesina lea mea? O le tali sa tatau ona tali ai i, ina ua fesiligia sa tatau ona fai se faamatalaga a Samuelu, sa tatau ona tali faapea, ia, e pau i luga o le leoleo ia le faatamala o le faatinoga o lana galuega, ae se i oo mai pea. A o lea ituaiga tali faapea, afai e le i, afai e le i tupu, a, afai e le i tupu, afai e le i i ai se faamaumauga, o lona uiga, e le i tupu se mea. Ioe. Afai e le i i ai se faamaumauga, lona uiga, e le i tupu. O le uiga o le tala a le Sui Komesina ia Papalii Mogalisa, afai e le i tusitusia i lalo o Ieremia, lona uiga, e le i feiloai Ieremia ma Samuelu. Lea ua tali mai luma i i, a, ae le se i tilotilo i le mea la e tilotilo i ai loia. A lea e tilotilo loia i le faigaluega a lea tagata. E le o i ai se tulaga 100%, tulou. O la e i ai le tomai. O la e i ai le tomai. Lea ou te fai atu. Ieremia Sua, o se alii leoleo ua leva foi i le Matagaluega. A o lea e i ai lape o le faatinoga o lana galuega. A lea e i ai lape, e faafa na le na faatamala le faiga o ana lipoti ma le faila le iloa. A o lenei ua fai mai le Sui Komesina, afai e le i fai, e le i faia i ai pe le i faia se faamaumauga, lona uiga, e le i tupu la, e le i feiloai Samuelu ma Ieremia. Ah, ou te fai atu, ioe, fai atu o le matautia. O tagata nei e o i le faamasinoga, kapau lava le latou matafaioi ia faatea a latou molimau. O le tapuaiga a le atunuu, o lenei e muliga foi le maitau a le faamasino i le maitau atu a Samoa. Ae a tou faapea tou te lalafo, a, ma tou te le iloa se mea, a, faapea o se lafoga faapena tou te mafaufau i ai, a, matou te le iloa se mea, e le o matou ni faamasino, e le o matou. Leai, leaga o lea matou, lea matou te tilotilo atu. E leai se vailaiga, e leai se vai mataitusi e misi i le mea lea matou te tilotilo atu ai. Ioe. Matou te maitaua uma mai lava le amataga o le mataupu lea seia oo mai i le faamasinoga. A lea ua amata ana pula i luma i i. Na le pa ma mamae. Ioe. Na le maua ai le vevela o loia mai fafo ma mamae. Ioe. Le uiga o lau faamatalaga. O le faila lea e taua e loia nei mai fafo, missing file. Ai o se faila sa galue ai Ieremia. Ai o se faila sa fai e Ieremia i lena taimi se suesuega. Lea la ua le iloa po o fea o i ai, lea la e maua ai le lima o ana moliaga ia i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Fa i le faatamala i ripoti ma le tasi le moliaga o le le iloa o le faila. Ioe. A o lenei saunoaga saunoa i ai le Sui Komesina, e sau lava le faamatalaga, Sao ai le faamatalaga a loia ia na fai i totonu o le potu faamasino. O lo o outou e atagia mai o lo o outou taumafai e faasese le molimau a Samuelu ina ia puipuia ai se tagata. O le mea lena la e tupu. Ma o lau foi lena tilotilo. E le valea le tapuaiga a Samoa. O nisi o lo o tapuaia le mea ia, le mataupu lea, o loia foi. O tagata atamamai, lea e faaali o latou manatu, e tapuai gugu isi, a o isi, e faaali o latou manatu. Aua la ne i outou sa'i mai, a, pei o le fai mai o le isi, a, ananafi i le Ofisa o Leoleo, toaga e fai, a lea matou te talanoa i mea na tutupu i totonu o faamasinoga. E le o se mea na matou faufau atu ai o matou tala, i matou gutu, tulou. Mea na aliae mai totonu o le faamasinoga, lalau ai e loia mai fafo le pepelo, lalau e loia mai fafo le corrupt. Ioe. Lalau e loia mai fafo le feteenai o molimau. Ioe. Lalau e loia mai fafo le feteenai o molimau. Ia. Tatou talatalanoa laitiiti la i molimau ia ua uma atu, ona tatou faasee laia lea. Aua lea na fai taualumaga o le faamasinoga i le aso. Lea na fai taualumaga. O aga nei, ua ou le mautonu lava, aua ua ou mafaufau i le molimau a le Komesina o Leoleo i le amataga, i le mafuaaga na ala ai ona toe faafaigaluega Ieremia. Le mafuaaga na ala ai ona toe faafaigaluega Ieremia. Ae ina ua aliae mai vaega ia e pei ona faaletonu ai le faatinoga o galuega a Ieremia, ou faapea, sole, o lenei e iloa e KC le faaletonu ae le iloa e le Matagaluega, le iloa e le Komesina. Ioe. Ia. Pei la o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Tatou agai i nisi o vaega sa faapea ona fesiligia ai pe agiga i le molimau a Mona Lisa. Ia, tulou le suafa papalii o le tamaitai Sui Komesina. Ina ua fesiligia i tulaga o le avatuina o le tino o le tama lea o Tuau i o i le falemaliu, i le falemai. Ioe. O le mea matautia, o le mea matautia, o le leai o se PM na faia. Leai se taotoga faapitoa, ae ua na o le lipoti o le mafuaaga o le lavea. Ioe. Ua na o le lipoti, ae leai se taotoga na faia. Ma faamoemoe fai mai o le au atamamai mai Saina. O fomai atamamai mai Saina. E atamamai uma lava fomai. O le a le mea o le a lalafo ai lea upu o fomai atamamai faapitoa mai Saina i lea taimi faapitoa? O le a le mea o le a ala ai ona lafo lea upu i lea taimi faapitoa o le mataupu lenei? Ioe. O le tulaga matautia lena o lo o i ai. O le tulaga matautia lena o lo o i ai le mataupu lenei. Leai se taotoga faapitoa e faamaonia mai ai le ogaoga o manuaga, ae ua faaaoga le upu fomai faapitoa, e i ai le tomai faapitoa na faia atua le lipoti. O le tama lea e le i lavea i se taavale lapoa. Ae. Sa le tatau ona faia maia faapea le lipoti lea. Ia, la tatou o la i le eseesega o taavale. Ioe. Afai o se taavale laitiiti na lavea ai, pe afai o le mea lea e fai mai o le lipoti lea a le ausaina. Afai o se taavale laitiiti, o le fesili, na maua se moli tae i o le crime scene? Na maua se moli o tae i o le crime scene? Lea e taumafai lava, i lau vaavaai, taumafai lava ia aveese ma aua ne i talitonuina se isi i le molimau a Samuelu. Ioe. A foi fai atu ne i outou matau mai ma lafo mai le faapea matou te fia popoto e le o matou ni leoleo. Sao e le o matou ni leoleo. Ae o le tele o molimau ia e alu i le taimi lenei, o le tele foi lena o le tifa to i lalo o le vaai a le atunuu i le Matagaluega o Leoleo. Lea ua faapea mai le tamaitai Sui Komesina i se ripoti, leai se taotoga faapitoa, ae o le lipoti na fai mai faaaoga loa le upu fomai faapitoa, i ai le tomai ma le agavaa faapitoa, fai mai fomai na o le taavale laitiiti. Na maua ni moli tae i o, na maua ni, aua afai o le taavale laitiiti e tatau ona maua ai i o ni fasi mea o le taavale. E malo le tino o le tagata. Lau aumai se faataitaiga, tulou lava le atunuu. E oo lava le taifau ou te soa i luga o le auala, e tae ai le moli. Ioe, e tae ai le moli. E toulu fasinuti nā moli i o. Pe piipii ni fasi mo le apa o le taavale i le tino, lanu o le taavale, le vali o le taavale. E le i fai ifo la ia fomai faapitoa ia mai fafo. E le i fai ifo fomai faapitoa ia mai fafo. Na i ai le... Ia ua faasoa laitiiti ai si mea lea. Na i ai le malu o le Malo sa fesili ia te au. O le uiga o le fesili, pei foi lea e i ai lona uiga. E le o au foi la o se vale ou te tali sao ai. O le a ou le taua le suafa o le malu o le Malo. Ioe. O le a ou le taua le suafa o le malu o le Malo. Ae na lelei lelei lava le ma faasoa, ae oso loa i le mataupu lea, ae oso loa ma lana fesili, ou loa ai loa i ina. E tele lava se galuega e fai i ai. Ma ou te le valea foi la, o le a ou tali sao i ia tagata. Afai ou te iloa e pepelo, e leai se mea ou te tali sao i ai. Se i ou faasoa le mataupu lea, ona tatou toe foi mai lea i taavale. Alu alu lava le ma talanoaga, manaia le ma talanoaga, aulelei. Ae fesili loa ia te au i au polokalame i luga o le social media. Ioe. Fesili atu ia, faafetai ai i le Atua, o lea foi ua maua lea foi taleni o le tautala e faasoa ai lagona. Ke ia lea ua fesili. Mau, e fia ni au faila na fai i le taimi o e leoleo? E fia ni au faila na fai i le taimi o e leoleo? Ou te le valea. Na fesili loa faapea, ou iloa loa, e i ai le mea lea e osofai mai ia te au. Ou te le maumau se taimi ou te tali sao ai i tama ia. A na ou fai sao ai lava, e leai se mea. Aua foi ua le maumau se taimi ou te tali sao ai. Fai atu e leai ma sau faila na fai i le Ofisa o Leoleo. O le avatuga lena o lau tali, na tatala mai ai loa le loto. E matautia le mea la e pupuga i totonu o le loto. Lau taofi le suafa o le leoleo. Oso mai loa ma lana tala, fai mai, sole, a o le talanoa la oe i luga o le social media. A o le talanoa la oe i luga o le social media. Fai atu, e ai se mea ua faaletonu. O lea e te fai mai nei e leai sau faila na faia. Fai atu, o lau tali lena, e leai sau faila. I le o se, o la, o ai oe lau tali sao atu ia te oe, a mea e fia sefulu ni au faila na fai. Ae a ou faapupula atu foi au faila na convict i luma o le court. O le a lau, lau fua i ai? E le o se vale lau taoga fua e tau ia te oe. Ioe, atonu ua faalogologo mai. O a ou fai atu lava, e leai sau faila na fai talu ona ou leoleo. O le mea moni lava ia, la e, la e faafofoga nisi o malu o le Malo o lea e faatasi mai i le taimi lenei i le tatou talanoaga. E leai se leoleo e i totonu o le Matagaluega e le oo i le mea tau o le fai faila. Ioe, ua leva si tama lea na ma talanoa. Na. Na ona ou fai atu lava, e leai sau faila na faia. Oso mai loa ma lana, ma lana, ma lana osofaiga, a o lau talanoa i luga o social media, sole. Fai atu, e ai se mea o faaletonu. A, ou fai atu loa, uso, a, a o e manatua le taimi o ou faigaluega i luma o le prosecution a leoleo. A, e tolu lava au faila kisimisi mai i le faamasinoga maualalo. Prosecution, e end up uma atu i ai faila a leoleo. E fou nei lea mea o le avatu ma ave i le Ofisa o le Loia Sili. Avatu ma ave i le Ofisa o le Loia Sili. A o leoleo i la aso, nai tama matutua ia ua, ia la i ai isi la e galulue i le taimi lenei. Pei e mo mea o prosecutor na le Matagaluega. Se pei o loia. Ioe. E moi foi lea e le i ai ni faailoga loia, a o le finau e fail ai isi loia. Ou fai atu loa i ai le uso. A o e manatua le taimi na ou i ai i le prosecution e tolu lelei au faila kisimisi ona o le le lelei o le faatinoga o le suesuega. E le o complete. Nofo loa. Nofo loa i ina. Ioe. Aua na te suea mai lou tafaiai, a o lea ta te nofo ma le ata. E le o au la se vale la ou fai atu ai e fia au faila. A, e fia au faila na fai i le ofisa. Leai. A lea ou te nofo ma le ata na kisimisi, o le a le aoga e te faifaila ai la, ma mitai lou faifaila. A o lea e kisimisi au faila e tolu i le taimi na ou galue ai i le prosecution. Ioe. Aua ia, o le auga o lau faamatalaga, aua ne i outou mafaufau foi lea, tulou lava le paia o le Matagaluega i ona itu tetele, nisi o taitai o le loaloa o le Matagaluega, tamaitai ma alii leoleo, taailua, satini, leoleo asiasi, leoleo asiasi sinia, taitai leoleo. I latou o lo o faatino a latou galuega ma le amiotonu e tusa ai ma ala o le Tulafono ma le tautoga. Faatulou lava ia te outou, e le aafia fua outou i se faamatalaga. Ae fagatonu lava se faamatalaga i le au le faamaoni. Ioe. I le le faamaoni. Lea la talanoa atu ai. A na le fesili lava pe fia le aufailaga fai, ou te le iloa e i ai le mea la e pupuga i le loto. Na ona ou tali atu lava e leai sau faila aua e leai se mea la u taua fua i ai. Leai sau faila na fai. Oso mai loa ma le tala, a o lau alu lea e te alu i luga o le social media. Ua vaai i lota mauaga i i, e loko leaga. E loko leaga. A o lea la ta te, a, a o lea la ta te akaaka i ai. Tolu faila, tolu aga faila na valaau i le faamasinoga maualalo. Ese ai le faamasinoga faaitumalo, le faamasinoga e i lalo atu o le faamasinoga faaitumalo, po o le faamasinoga fesoasoani. Kisimisi. Mafua mai, le atoatoa, le lelei. Ioe. E le o le tele la o au faila, a, ae ia i ai nisi, a foi le mau a nai toeaiina matutua i totonu o le Matagaluega. Leai ma se aoga e te gaugau ai aumai le tagata e tuu i le sela. Leai ma se aoga e te gaugau ai e loka le sela ae alu le tou aiga e te moe ai ae loka i le sela le tagata. Ae avatu i tai i le faamasinoga, kisimisi, ia pe misikisi. A, pe kisimisi pe misikisi, ua tauvalea i ina oe. Fai mai toeaiina, tatau ona e foi e te alu e fai sou maumaga. Ioe. Pei la o le tulaga lena. Tatou toe foi loa laia i taavale. O au, ese lou fiafia ou te matamata i le polokalame lea i le Ausetalia o le CSI. Crime Scene Investigation. Pei a tatou matamata nei i le polokalame lena, pei lava o la e tatou te totonu o le field lea faaleoleo. O le manaia foi o le polokalame lena i terms o upu la e faaaoga mai, o upu faale-tulafono. Ioe. Foi i taavale. Fai mai le saunoaga a Papalii Monalisa i le taimi na fai ai lana molimau. O le taavale na fai mai fomai faapitoa, atamamai faapitoa, o le maliu o le tama lea o Tuau, na mafua mai i se taavale laitiiti na lavea ai. Le a mea ua tagofi faaaoga vave ai le upu o le taavale laitiiti ina ia tau pupuni le Land Cruiser lea e pisa ai Samuelu. Ua te i lava ua tagofi momono mai totonu le taavale laitiiti. O le taavale laitiiti, e aofia ai le ituaiga taavale leia. Lea, aua o le mea e tatau ona i ai, o le a le faavae, o le a le tele o le size o le mea o le taavale laitiiti. O le taavale laitiiti, i lou talitonuga, o le taavale laitiiti e aofia ai taavale ia pei o au taxi ia. Ioe. Le faamatalaga a Samuelu, aua sa tatau pea ona fai le taotoga faapitoa. Le faamatalaga a Samuelu lea na fai i luga o le tautai ae i le talanoaga ma Asiata. Na soa pau i lalo ae ai le taavale, alu ai le taavale. E le i faapea mai Samuelu, na soa pau i lalo toso i lalo o le taavale. Leai. O le maualuga o le taavale na lavea ai Tuau, na ala ai ona le alu le taavale ma toso. Lona uiga, i lou talitonuga, Iulieta, talofa e si ou sister, ioe, leai se koko o i ai. Leai se koko. Ua sioki foi le koko, ua leai se fuata. Tatou feiloai i se taimi. O le uiga o lau faamatalaga, sa tatau ona confirm mai i le suesuega faapitoa, taotoga faapitoa, e iloa ai, tulou lava le gagana a le atunuu, e iloa ai na toso Samuelu e le taavale laitiiti e masaesae le tino, tulou. A foi nei Tuau. Aua o le lavea a le taavale laitiiti, e toso. E toso. E tau le mafai e pau le i tua o le taavale laitiiti na ae i luga. Ona o le a? O le olo le i lalo le tagata. A o le molimau a Samuelu, taia pau i lalo ae ai uili ia i tua, alu le taavale. O le taavale maualuga. Ua aumai le taavale laitiiti i le molimau lea, i lau lea, e te le faapea ua fai atu a mea o le faamasinoga ua leai, o lau ia lea vaavaai. Ese lava le faaiuga a le faamasino ia, ese la ita tilotilo atu i tua. Ioe. A na lavea se taavale laitiiti, e toso. Le iloa pe 10 mita o mau le tamaitiiti i lalo o le taavale. A o le taavale lapoa, a lea na ae. Ona o le a? E lapopoa pau, mafai ona ae. A tatou mafaufau i le taavale na tau e Samuelu, o lena. Land Cruiser. Land Cruiser. Ioe. E le o le aufaisuesuega uma. A, ua i ai le faamanuiaga a le Atua o le 100%. E oo lava si au mea na fai i le taimi na ka galue ai ita, tulou lava, le faatusa mai fua le matou taimi palapala i tua ua leva la ua pefua i le taimi lea i le taimi nei. Ta te aoa uma i i mafaufauga o leoleo. O le a? O la ka mea la na fai. Faitau faila. Faitau faila i experience a leoleo. Faatinoga o lau suesuega. Oo i luma le court faalogologo i finauga faaletulafono a loia ma bla. A loia le itu prosecutor, loia. Ioe. Ta te faalogologo e ui nga ka le lava le Igilisi, ae na mafai lava ona faamalamalama e le Atua i lota mafaufau. Ioe. Lea la ua faapea mai, o le faamatalaga a fomai faapitoa, lea ua tuu ai i luga le viiga, fomai faapitoa mai fafo, e i ai le tomai faapitoa, o le taavale laitiiti. Confirm mai i se faiga o se suesuega, faiga o se taotoga faapitoa. Tatau na, tulou lava lau gagana, tatau na masaesae le tino o le tama. Ioe. Tatau na masaesae le tino o le tama. Toso i lalo o le taavale. Tatau ona maua ni fasi mea o le taavale laitiiti na taia ai. Land Cruiser, Land Cruiser, e steel bumper, bumpers foi lea uamea. E uamea atoa. A lea na i ai le tala na aliae mai ina ua gasolo mai suesuega o le mea lea. Na i ai le aiga, a, na fufulu ai le taavale lea ina ua uma le faalavelave i le po. Lea, lea, lea na sau i luga, lea na aumai i luga e turisi, lea na aumai i luga, faamatalaga a tagata na maua i le mea lea, na fufulu le taavale lea, piipii ai le toto i lalo, lalo o le pito i lalo, le Land Cruiser. Ma e le i suia lava se taavale mai le amataga na talanoa ai Samuelu, seia oo i i. Ae a le suesuega a leoleo? Ioe. Na o o fai mai o le van. E te fiu e faavasega le mea na aumai i luga i le CCTV camera lea na pue mai, le van, ma o le nofoaga lea. Fiu e faavasega. Afai o se taavale laitiiti, sa tatau ona maua ni evidence i i. Lifi atu ni exhibit. Ni fasi moli taei, ni fasi mea o le taavale taei i pe afai o le taavale laitiiti. Taavale laitiiti, a taia ita le taavale laitiiti pe o autafa pe a. Afai fatatau ia autafa, sa tatau ona gau ai i le faata pe tae le side mirror. Ae afai na taia i luma i le moli po o fea lava, e tatau ona tae le moli. O le a faafefea ona tae le moli i le soa o le taifau i luga o le auala, tulou, i le taia o le taifau i luga o le auala, ae le tae i i le lavea o ituau. Ioe. Le a foi lea upu e tau faalagi mai ai, ua piece of cake. E tutusa lava fomai e omai mai fafo ma fomai e i nei. Ae aua ne i tuua i luga lena faamamafa fomai faapitoa mai Saina. E le aumaia lena upu e aumai e fai ai se alofaga o le le faia o se PM. Se taotoga faapitoa. Fai atu lea tatou te tilotilo ma o tatou matau. Ah. Lea ua faapea mai o le taavale o le taavale laitiiti. Afai la o le lipoti lea a a leo a le au suesue fofo mai faapitoa ia. Afai ua tuu i ai i luga le upu e lifi ai lo latou tulaga faapitoa, e le i mau ai sina fasi vali o le taavale i le tino o Tuau i ona ofu. A fua foi le molimau a Samuelu, tulou lava, a, i le afaina o le tino o Tuau, o mea e mafai ona aea e le uili o le taavale, aea, ae i luga, e leai se faigata. O le fail lea o le Matagaluega i le mataupu lea, leai se taoga faapitoa. Ioe. Ma a faapea foi o le taavale laitiiti, a o uili la i tua, lea la u fai atu sao lava. Taavale laitiiti la ou fai atu ai o le taxi pei o lau taxi. A ae uili la i tua i le tagata, po o uili foi ia i luma, e maua e i ai le ivi e gau, ae le oo le upu o le guti. E mafai ona gau, ae le guti. Ioe. Ae o le tulaga, ae o le tulaga lea i le faapea mai i lena mea, i lou talitonuga, e, ou te le au au i ai i lena mea. Ia. Lea a tatou te talanoa, a o lea fai lava ma ou tilotilo foi lea i tulaga, i taualumaga, po o i ai se tatou ripoti. O lea ua i ai le tatou taualumaga o le mataupu lenei i le aso lenei. Ae tatou te alu lava i le sikepu. Ioe. Tatou te alu lava i le sikepu. Pei lava ona tatou masani i tatou talanoaga. A Fogavii, ta. Sorry. Se uso. Ia, le lau polo ka atu o oe. E lau polo ka atu lau susuga. E leaga o upu lalafo i luga i i, ia ta te puipui i nai tagata o lo o maimoaina le tatou polokalame. Ia, Fogavii, ia, lea ua ou poloka atu lau susuga. Ioe, taatia mai pea le matou mataupu matou te talanoa ai matou. Ae, e le matagofie foi, le iloa po o le matamata ai ma nisi o lou aiga i i. Le iloa po o le matamata mai nai ou tuafafine i i, po o lou tina ma lou tama, ia a ua fai si malosi o le lafoga, fai si malosi o le gagana. Ioe. O le tulaga lena. O le tulaga lena. E leai se isi o tatou e aiga ia Tuau, e leai se isi e i ai sona pii, ia, e i ai nisi o lo o mafuta mai e i ai piitaga ia Tuau. Ae i le tatou talanoaga, lea ua aliae mai i lea, le a la le mea na le faasalalauina mai i lena taimi, aua e leai ma se faasalalauga a leoleo i lena taimi faapea mai, o le taavale o Faaogo ma Salomia i le lavea o Tuau o se taavale laitiiti pe afai ua receive e le Matagaluega, pei ona saunoa le Komesina Lagolago ia Monalisa, Papalii Monalisa Keti, ua i ai le ripoti a fomai faapitoa o le taavale laitiiti. Le a la le mea na le sau se faasalalauga i lena taimi o le taavale o lo o sailia mo le maliu ai o Tuau o se taavale laitiiti? Leai se mea. Leai se mea na sau. Ioe. Leai se mea na sau. Faafetai lava i le uso ia Turisi Fonti. O lo o i ai uma le tele o kilipi ma faamaumauga o le mea lenei. Ioe. Talanoaga o mea na lipotia e le au tusitala i lena taimi. Momoli le faafetai i sia uso. Ioe. A o le uiga o lau tala lea e fai atu, sole, ua tatou mau eseese i le mea lea, ona o le matuai le matuai matautia, lea ua aliae mai nei i totonu i i, na aveifo le lipoti fai mai o le faamatalaga a fomai faapitoa o le taavale laitiiti. Ioe. Le a la le mea, le a la le mea, o le a le, le a le mea na le fai mai ai loa le tulaga foi lea, le uiga o lau faamatalaga lea e fai atu, faailoa i lena taimi, faailoa i lena taimi, pe sue mai lena taimi na maua ai le ripoti mai le fomai, sue loa, sue, faailoa mai le atunuu o le taavale lea na lavea ai Tuau o le taavale laitiiti. Leai se mea na tupu. Leai se mea na tupu. Ioe. Ia, tatou te iloilo taeao le molimau ia a le isi alii leoleo, le susuga i le alii inspector ia Salale, ia, ma le alii sini ia Eliu. Tatou te iloiloa ia mataupu na i le i molimau na o le aso, i le aso a taeao. Ae se i ou tago lelei se i ou tilotilo ma ou tagai ai i le ripoti ua oo mai, ia ona fua lea o se tatou faamatalaga foi i le aso a taeao. Ae o le tulaga lena na i ai. Lea foi ua agai mai isi molimau fai mai, o le mea uiga o lau tala lea e fai, e feteenai lava molimau. Ioe, e feteenai, e feteenai lava molimau. E le o i ai se mea o mausali ai pe mauaa ai molimau uma o le mataupu lenei. E sau le isi i le isi molimau ae sau le isi molimau maua ai e pepelo le molimau lea. E i ai lava le vaega e feteenai ai. A o so o se mataupu lava, e tatau ona matuai mausali, mauaa lelei molimau. Ia lea la ua oo i le faila. Le sue le faila. Le sue le faila. A, e i ai faila ia na talosaga le itu tetee e magaomia na aumai. Na aumai i luma. Aemaise le uluai suesuega lea sa faapea ona faatinoina i le uluai taimi o le mataupu lenei. O lo o manaomia e le itu tetee ona o la e i ai faamatalaga, a, o la e i ai faamatalaga e le gata i uluai molimau o le mataupu lea, ae o le tulaga foi lea i faamatalaga e uiga ia po o faamatalaga foi a le aiga o Lealailepule sa faia ma, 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 ma tuufaatasi i le faila lea. Ioe, pei la o le tulaga lena. Lea ua aliae mai i, lona uiga ua le iloa po o fea ua oo i ai le faila. Lea la, ua sao ai lava isi tagata na fesootai mai, ua o atu faa, ua toe o atu foi leoleo toe fai mai isi statement i le taimi a ua amata mai taualumaga o le mataupu lea tausaga atu i ona tua. Ioe. Pei la o le tulaga lena i le faafofoga a Samoa, tatou tulitulimatai. E i ai lava le mea e lape ai molimau nei. E sau sau le isi molimau ae sau le isi molimau faasese. Pei foi la o le molimau a Latanu ma Tauofe. Lea e fai mai Tauofe i lana molimau na inu le latou ava ma, a, ma manō. Alu ai alu ai, ae sau manō, e le i ai le taimi na alu atu ai Fepuleai. Le feteenaiga, le matuai feteenai ai lava. E le o mausali. Ioe, e le o mausali. A na faapea e mausali ma, e, e oso lo ta fia lagolago i le itu a leoleo, pe a na faapea ta te faalogologo atu. Tulou lava i lau gana ma lou manatu, o lou lava lea manatu. O le manatu lava lea o Kota. A na faapea o ta te faalogologo atu e, e i ai le, le mea foi lea o le, ta te faalogo atu i le molimau e mausali. Sau le isi molimau e tutusa, a, e oso lou fia faitatala ma ou tulituliapu le itu a leoleo. A o le mea lea e i ai nei, oka, sau le isi molimau, sau le isi molimau faatumu. O mea e le i taua e le isi molimau, ae sau le isi molimau faatumu. Ia lalau mai le pepelo e loia. Sau le isi molimau, sau le isi molimau faasese. Alu alu taualumaga o se molimau, ae mulimuli ane, e sao latou te iloa Samuelu. Pei la o le molimau a le au inisinia ia. Ioe. Ua fai mai, fai mai e la, e leai se isi e iloa Samuelu, e le i faigaluega Samuelu i le fale inisinia. Ae taamilo, taamilo, ia tuai ia la le tala lea faapea mai e masani ona alu atu Samuelu, e masani ona vaai alu atu faifai mea mo lona atalii. Ae taamilo, taamilo, toe oso mai, fai mai, ia e masani lava ona matou o i le faatoaga ma ma alu atu foi fesoasoani i galuega inisinia. E faatautala e le Atua le mea moni. Ioe. Aua ne i o tatou manatu foi lea, pe aua tou te manatu, a, o se, o se mea faataaloga i vai lea e alu. Na e tou te tauto ua te ofo le tou le fefefe i le Atua, ma le fai o tou tautoga pepelo i luga o le Afioga Paia a le Atua. Ioe. Le uiga lena o lau tala, e tu tu ala e alu le taualumaga o le faagasologa o le molimau, e i ai lava le taimi e te faalogo atu ua e li'a. Ua e li'a, ona o le a? E le taalo se isi i le Afioga Paia a le Atua. E le ula se isi i le Afioga Paia a le Atua. Ioe. Ma e le, e le faaalia ai se, se malo vale o se isi i i. Po o le a le fia ula vale fai mai o lau molimau e, e a ma ma, e solid. E i ai lava le taimi e malue ai. Pe a silasila mai fofoga o le Atua, ua e see ese mai lau tautoga. Ioe. Ia, le tulaga lena le faafofoga a si o tatou atunuu, tatou faaauau i le afiafi a taeao, ia, i taualumaga o le faamasinoga o le aso, ia, e pei ona i ai foi le taunuuga ua i ai lenei aso i molimau faaauau a le itu a leoleo. Ia, ae momoli atu le faafetai i si o tatou atunuu le mafuta mai lenei afiafi. Faafetai le tou lavapapale, faafetai lava le tatou mafutaga faaauau, ia e tusa ai foi ma mataupu o lo o talanoaina. Ioe, pei la o le tulaga lena, ia i le faafofoga a si o tatou atunuu, faafetai lava. Ioe, faamalulu atu foi, ia, pe faamaulalo atu, ia, ma le agaga e tumu le faaaloalo, pe a faapea ua i ai se gagana ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, toe faafoi mai ia Kota. Ia, e matua atu foi i ina ia te outou, ia, lenei foi faatauvaa. Faafetai tele lava le tatou atunuu e lagolago mai, ia, i tatou talanoaga faifaipea, ia, e pei ona masani ai. Faafetai le Moatoga, faafetai le Precise Samoa, le Maaola Pizzeria, ia, ma le mamalu o si o tatou atunuu i so o se itu o le lalolagi o mafuta mai. Tatou talia, ia, le aso foi a taeao e faaauau ai tatou talanoaga, ia, i molimau o lenei aso e pei ona i ai taualumaga o le faamasinoga. Ae mo lenei taimi, lea ua 11 minute e tea ai le itula e 9 i Samoa nei, ia, faatofa ma faasoifua. Manuia faiga malologa o le po.